sunyavadi paschatya deshatarine. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're going through the Krishna Book, which is the summary study of the 10th Canto Srimad Bhagavatam, describing the pastimes of Lord Krishna. เพราะฉะนั้นเราก็อ่านหนังสือนะคะหนังสือพระกฤษณาเป็นบทสรุปของสรีมด Bhagavatam ภาคที่ 10 ที่บรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของ Krishna. So the last chapter we did was about the introduction to the Rasa Lila, and we heard how Lord Krishna had brought all the gopis to the forest of Vrindavan. คราวที่แล้วนะเราก็ฟังเกี่ยวกับบทที่กล่าวถึงการแนะนำราสลีลาก็ได้บรรยายนะว่าคริชนาเนี่ยพวกโกปีเนี่ยให้เข้าไปในป่าแล้วก็ได้ทำราสลีลาไว้อย่างไรบ้าง This was on the night of the Sarat Purnima, when the moon is very full. It's so very beautiful evening in the autumn season. เหตุการณ์นี้เนี่ยก็เกิดขึ้นในวันที่เป็นวันสารัตปุณณมาในฤดูสปริงที่มันฤดูใบไม้ผลิที่มันมีบรรยากาศที่ดีมากๆ So Lord Krishna was dancing with all the gopis, and he saw how the gopis were becoming very proud because they were all thinking Krishna is dancing with me. แล้วเมื่อโกปีทุกคนเนี่ยทุกนางเนี่ยได้คริชนาเต้นคู่กับตนเองเนี่ยทุกคนก็เริ่มรู้สึกว่ามีความยิ่งยโสแล้วก็ภูมิใจในตัวเองว่าคริชนาเนี่ยเต้นอยู่กับฉัน So Krishna does not like to see his devotees becoming proud. คริชนาเนี่ยทรงไม่ชอบที่จะเห็นสาวกของพระองค์เนี่ยมีความอหังการ So Krishna arranged by his inconceivable powers, he was able to disappear from the gopis. ด้วยพลังพิเศษของคริชนานะคะคริชนาเนี่ยก็ทรงหายตัวไปจากพวกโกปี So this chapter is called Krishna hides from the gopis. บทนี้นะคะก็เลยมีชื่อบทว่าคริชนาหลบซ่อนพวกโกปี And we're going to hear from this chapter descriptions of the intense love which the gopis have for Krishna. และในบทนี้นะคะเราก็จะได้ฟังเกี่ยวกับความรักที่พวกโกปีเนี่ยมีคริชนา In the material world, a woman may love a man for some time, but when the man goes, then she'll think, let him go. I don't want to be bothered with him anymore. I just want to forget about the man. ในโลกวัตถุนะคะเวลาผู้หญิงกับผู้ชายเลิกกันเนี่ยผู้หญิงก็จะแบบว่าโอเคปล่อยคนนี้ไปฉันไม่อยากจะคิดถึงเขาอีกแล้ว So the love of the gopis is not material. They have a very pure spiritual relationship with Lord Krishna. แต่ว่าความรักที่พวกโกปีมีต่อคริชนาเนี่ยมันเป็นความรักแล้วเป็นความสัมพันธ์แบบทิพย์ And all the gopis love Krishna more than anything else. แล้วพวกโกปีทั้งหลายเนี่ยก็รักคริชนามากกว่าสิ่งอื่นใด So when Krishna disappeared from the company of the gopis, they began to look everywhere for him. แล้วเมื่อคริชนาทรงหลบซ่อนตัวนะจากพวกโกปีหรือว่าทรงหายไปเนี่ยพวกโกปีก็มองหาคริชนาทุกทาง So they couldn't find him anywhere. แล้วปรากฏว่าก็หาไม่เจอหาคริชนาไม่เจอสักทีนึง And so they became they were afraid and they were almost mad
about where is he gone? What's happened to him? แล้วทุกคนก็กลัวมากแล้วก็หากันใหญ่ว่าแบบว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระองค์ทรงหายไปไหน So they would think about the different pastimes which they had enjoyed with Krishna. แต่พวกเขาก็คิดถึงลีลาต่างๆที่พวกเขาได้มีความสุขกับ Krishna. And when they began to think about Krishna and their pastimes with him, then they lost their memory. They just forgot about everything else. แล้วเวลาที่พวกนางเนี่ยเริ่มคิดถึงความทรงจำที่มีต่อ Krishna เนี่ยพวกนางก็ลืมทุกอย่างเหมือนกับเสียสติไปเลยคือจำอะไรไม่ได้ They would even see it, they would imagine that they were seeing the pastimes of Krishna with their own eyes. แล้วเขาก็จะจินตนาการในรูปแบบที่ว่าเขาเนี่ยเห็นลีลาของ Krishna เนี่ยกับตาของเขาเอง And they would remember how he would speak to them so nicely. แล้วเขาก็จะจำได้ว่า Krishna เนี่ยทรงพูดกับเขาพูดหวานๆกับพวกเขาแบบไหน And he would even have loving exchanges with them, embracing them, and this way they would remember their dealings with Krishna. แล้วก็ในลักษณะนี้นะเขาก็จะคิดถึงความทรงจำเก่าๆที่เขามีต่อ Krishna ว่าเขาพูดคุยกันยังไงไพเราะแค่ไหน Then the gopis, they would begin to imitate Krishna, and they would show how Krishna would dance. They would imitate Krishna's dancing. แล้วพวกโกปีเนี่ยก็จะมีการลอกเลียนแบบ Krishna เขาอีกคนนึงก็จะเริ่มแสดงว่าเนี่ย Krishna เนี่ยเต้นแบบนี้นะ And then they would imitate how he walked and how he smiled. แล้วก็จะมีการลอกเลียนแบบในการว่า Krishna เนี่ยทรงเดินยังไงทรงยิ้มอย่างไร And they would pretend that they were Krishna. They were imitating Krishna. แล้วเขาก็จะแสดงเหมือนกับตัวเขาเนี่ยเป็น Krishna แล้วก็จะพยายามลอกเลียนแบบ So this way, because Krishna had left them, they all became like mad women. แล้วเวลา Krishna เนี่ยทรงจากพวกเขาไปเนี่ยพวกเขาเนี่ยเหมือนกับผู้หญิงบ้าไปเลย And one gopi would tell the other gopi, I am Krishna. แล้วโกปีคนหนึ่งเนี่ยก็จะพูดกับโกปีคนหนึ่งว่าฉันเป็น Krishna. And then all the gopis would come together. They all came together and they began to chant Krishna's names very loudly. แล้วโกปีอีกคนหนึ่งก็มาทุกคนก็มารวมกันโกปีมารวมตัวกันแล้วก็มาสวดชื่อ Krishna กันแบบดัง And all together as one party, they went from one forest to another, searching for Krishna. แล้วพวกนั้นก็รวมตัวกันประชุมแล้วก็เดินทางไปจากป่าหนึ่งเนี่ยไปสู่อีก Actually, Krishna is everywhere. He's in the sky, he's in the forest, he's in the heart, he's everywhere. จริงๆแล้ว Krishna เนี่ยทรงอยู่ทุกคนทุกแห่งพระองค์ทรงอยู่ที่ป่าเขาทรงอยู่ที่ทุกคนทุกแห่ง So the gopis would begin to talk to the trees and to the plants. แล้วพวกโกปีเนี่ยก็จะเริ่มที่จะคุยกับต้นไม้ And they would ask them, did you see Krishna? Did you see which way he's gone? แล้วก็จะคุยกับต้นไม้บอกว่าเธอเห็น Krishna ไหมเธอเห็นไหมว่า Krishna เนี่ยไปทางไหน And there's big trees in the forest, and there's little plants, and the gopis would address all of them. There are big trees in the... Can you hear me? Yes, Gurudev. I lost the last one. And there are big trees and small plants in the forest, and the gopis would talk to them. และที่ในป่าใช่ไหมพวกโกปีก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็ต้นหญ้าเล็กๆหรือต้นไม้เล็กๆเนี่ยพวกโกปีก็จะไปคุยกับพวกเขา So they would say, banyan tree,
have you seen the son of Nanda Maharaj? Did he come this way? แต่บอกว่าจะคุยกับต้นไทรบอกว่าเธอเห็นลูกของนันดามาราชผ่านมาทางนี้ไหม He's stolen our heart and he's gone away, taken our hearts with him. บอกเขาเนี่ยได้ขโมยเอาหัวใจของข้าไปแล้วก็เอาขโมยหัวใจของข้าไปแล้วก็ไปเลยหายไปจากพวกเรา If you've seen him, tell us which way he went. บอกว่าหากท่านเนี่ยได้เห็นเขาเนี่ยได้โปรดบอกข้าด้วยว่าคริชนาเนี่ยส่งไปทางไหน Then another gopi would ask, "Oh, Naga flower or Champaka flower tree, have you seen the young brother of Balaram?" แล้วก็โกปีอีกคนหนึ่งเนี่ยก็จะถามดอกนากะแล้วก็ดอกชัมปากะบอกว่าท่านเห็นน้องชายของบาลรามผ่านมาทางนี้หรือเปล่า Did he come this way? บอกว่าเขาเนี่ยเห็นเขาผ่านมาทางนี้ไหม He left us because we were so proud. บอกว่าเขาเนี่ยทิ้งพวกเราไปเพราะพวกเราเนี่ยรู้สึกมีความอหังการ So the gopis knew why Krishna had left them. บอกพ่อโกปีเนี่ยทราบว่าทำไมกฤษณาถึงปล่อยพวกนางไป They could understand that they had been too proud. พวกเขาเนี่ยสามารถเข้าใจได้ว่าความจริงเนี่ยพวกนางเนี่ยรู้สึกอหังการมากเกินไป They were thinking, we're the most fortunate women in the universe. พวกเขามีความคิดที่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในจักรวาล So Krishna left them to take away their pride. ดังนั้นกฤษณาเนี่ยก็ทิ้งพวกเขาไปเพื่อที่จะเอาความอหังการตรงนี้ของพวกเขาไปให้มันหายไป Krishna doesn't like his devotees to be proud of their service. กฤษณาเนี่ยไม่ชอบให้สาวกเนี่ยมีความยิ่งยโสกับการรับใช้ของเขา Krishna accepts everyone's service. Krishna accepts the service of everyone. You cannot hear me. กฤษณาเนี่ยทรงยอมรับการรับใช้ของทุกคน So he doesn't like one devotee to think he's better than another devotee. แล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงไม่ชอบว่าสาวกคนหนึ่งคิดว่าฉันน่ะเก่งกว่าอีกคนหนึ่ง And if somebody thinks like that, then Krishna will teach them a lesson. ถ้ามีใครคิดแบบนั้นเนี่ยกฤษณาเนี่ยจะสอนจะให้บทเรียนกับเขา So then the gopis talked to the Tulsi plant. แล้วโกปีเนี่ยก็คุยกับต้นตุลสี Because Tulsi is a female, Tulsi is a woman, a female. The trees, the big trees, they're like males. But the Tulsi plant is a female. So she could understand more the position of the gopis. ต้นตุลสีเนี่ยนางเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นนางจะสามารถเข้าใจหัวอกของผู้หญิงได้มากกว่าอย่างอื่นเพราะว่าต้นไม้อื่นๆที่โกปีพูดคุยด้วยเนี่ยเป็นเพศชาย So they said to Tulsi, we know Lord Krishna loves you very much. โกปีก็พูดกับตุลสีว่าพวกเราทราบดีว่ากฤษณาเนี่ยรักเธอมาก He always keeps your leaves on his lotus feet. เพราะว่าพระองค์เนี่ยจะใช้ใบของเธอเนี่ยวางอยู่ที่เท้าของพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์เสมอ And then they spoke to other flowers like the malati flower and the jasmine flower.
all of you must have been touched by Krishna. แล้วก็คุยกับดอกไม้อื่นๆจะเป็นมาลาตีดอกมาลาตีแล้วก็ดอกมาลิคาแล้วก็ดอกมะลิว่าพวกเธอทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะสัมผัสกับ Krishna. He passed this way. We know he passed this way. พวกข้ารู้นะว่า Krishna เนี่ยผ่านทางนี้ So did you see Madhava when he came this way? บอกว่าท่านเห็นพวกท่านเห็นมาดาวะไหมว่าท่านผ่านมาทางนี้หรือเปล่า And then they spoke to the fruit trees. Oh, mango trees. Oh, trees of jackfruit. Oh, pear tree. Oh, blackberries and bale trees. แล้วก็พวกนางเนี่ยก็เริ่มคุยกับต้นมะม่วงต้นขนุนต้นสาลี่ต้นเบอร์คลีอะไร You are all very pious trees living on the bank of the Yamuna. บอกว่าพวกเธอเนี่ยมีบุญมากที่ได้อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนา Krishna must have come this way. Can you tell us which way he went? Krishna ต้องผ่านมาทางนี้แน่นอนโปรดกรุณาบอกเราหน่อยได้ไหมว่า Krishna เนี่ยไปทางไหน And then the gopis, they looked on the ground and they began to talk to the earth, to the earth, the ground. แล้วจากนั้นเนี่ยพวกกุบีเนี่ยก็มองไปที่พื้นแล้วก็จะเห็นพระแม่ธรณีก็จะเริ่มพูดกับพระแม่ธรณีดังต่อไปนี้ And the gopis said, "Oh, earth planet, we do not know about all the austerities you have done to be so fortunate." บอกว่าพระแม่ธรณีที่รักข้าไม่รู้เลยว่าท่านเนี่ยปฏิบัติสมถะและความบำเพ็ญเพียรมากขนาดไหน Because we know you're living and Lord Krishna is his lotus feet are walking upon you all the time. So you're so fortunate. เพราะว่านางเนี่ยโชคดีมากๆเพราะว่าได้มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับพระบาทรูปดอกบัวของกฤษณาเพราะกฤษณาเนี่ยสัมผัสเธอตลอดเวลาเลย And we see how happy you are because all the trees and the plants, they're all standing up erect. So it must have been because you're so happy being touched by Krishna. แล้วก็บอกว่าท่านมีความรื่นเริงยินดีมากผลบนร่างกายของท่านเนี่ยก็คือต้นไม้นั่นเองซึ่งต้นไม้เนี่ยมันลุกซึ่งมันบ่งบอกถึงความพึงพอใจของท่าน Lord Krishna must have been very pleased with you because when you fell into the bottom of the universe, he took the form of the boar, Varaha, and picked you up. กฤษณะเนี่ยต้องพึงพอใจมากกับท่านแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงอวตารมาในรูปของหมูป่าวราหะแล้วก็ช่วยท่านจากการจมน้ำตอนที่ท่านกำลังจะจมน้ำ And when he picked you up, he embraced you with his arms. แล้วก็ตอนที่กฤษณะเนี่ยอุ้มเธอขึ้นมาเนี่ยคือกฤษณะเนี่ยก็กอดเธอด้วยมือของท่าน And you were in the water at the bottom of the universe, but he picked you up with his two tusks and brought you up and put you in position in the universe. บอกว่าตอนนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงอุ้มเธอขึ้นมาแล้วก็ช่วยเธอเนี่ยให้สามารถดำเนินการไปได้ต่อ So then the gopis, they looked and they saw there were these beautiful deer there, and they began to talk to the deer. แล้วพวกโกปีก็มองไป
และพวกเขาเนี่ยก็จะเห็นกว้างที่สวยงาม And they said to the deer, they said that Krishna, who is Lord Narayan himself, must have gone this way with his companion. แล้วก็พวกเขาก็จะพูดกับกวางว่าเนี่ยคริชนาเนี่ยจะต้องผ่านมาทางนี้แน่เลย He must have brought his companion, the goddess of fortune, Lakshmi, with him. แล้วก็น่าจะผ่านมาทางนี้โดยที่มีพระนางลักษมีมาด้วย If because we see the aroma, the smell from his garland, and is mixed with the red kumkum from the breasts of the goddess of fortune. And it's in the air, we can smell it. The gopis said, we can smell the aroma from Krishna's garland, along with the kumkum from the breasts of the goddess of fortune. Archana? Hare Krishna Gurudev. Are you there? What happened? Oh, I think my internet got problem, Gurudev. So sorry. I lost you. Well, I only heard about red kumkum. It's a storm here. It's heavy rain, heavy wind. It may be the internet here. I don't know. Anyway, I was saying that the gopis said we can smell the fragrance of the garland of Lord Krishna, along with the kumkum from the goddess of fortune. พวกโกปีเนี่ยก็ตรัสว่าเพราะว่าพวกข้าเนี่ยสามารถได้กลิ่นของมาลัยของกฤษณาได้แล้วก็กุมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสีที่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเขาจะทาอันนั้นเนี่ยมันเป็นของพระแม่ลักษมีพวกโกปีบอกว่าข้าได้กลิ่นของสิ่งนี้ They must have passed this way, and then maybe they touched your bodies. That's why you're so happy. ว่าท่านพระองค์เนี่ยทรงต้องผ่านมาทางนี้แน่เลยเพราะว่าต้องผ่านมาทางนี้แน่เลยแล้วก็ต้องได้สัมผัสกับเนื้อตัวของพวกเธอถึงดูมีความสุขมากขนาดนี้ So can you tell us which way Krishna went? ได้โปรดบอกเราหน่อยได้ไหมว่าคริชนาเนี่ยต้องผ่านไปทางไหนทรงไปทางไหน Krishna is the well-wisher of Vrindavan. He is kind to you and to us. คริชนาเนี่ยทรงเป็นผู้ปรารถนาดีของวรินดาวันเพราะฉะนั้นเนี่ยทรงมีพระกรุณาต่อพวกเราแล้วก็ทุกๆคนต่อพวกท่านแล้วก็ทุก After he left us, he must have come to be in your company. หลังจากที่พระองค์ทรงทิ้งพวกเรามาเนี่ยท่านพระองค์เนี่ยทรงต้องมาหาพวกเธอแน่เลย We are thinking of Krishna, the younger brother of Balaram. เราคิดถึงกฤษณาผู้ที่เป็นน้องชายของบาลาราม He must have passed here he had one hand on the shoulder of the goddess of fortune, and on the other hand he had a lotus flower. แล้วก็บอกว่าด้วยมือข้างหนึ่งเนี่ยวางไว้บนไหล่ของเทพธิดาแห่งโชคลาภและมืออีกข้างหนึ่งเนี่ยเป็นมุมดอกบัวกฤษณาจะทรงพึงพอใจมากที่ยอมรับการคารวะจากท่าน He must have been happy when you offered obeisances to him. When you offered obeisances to him,
he must have been very happy. Oh, Archana, you're not hearing, huh? Yes, Gurudev. You cannot hear. Hare Krishna. Yes, can you hear me? Now okay, Gurudev. Okay, I'm saying the gopis said that the trees that Krishna must have been very happy when everyone offered obeisances to him. พวกนั่นก็บอกว่าคริชนาเนี่ยทรงต้องมีความพึงพอใจมากๆแน่เลยเมื่อเห็นว่าทุกคนเนี่ยถวายความเคารพต่อท่าน So then one gopi addressed their gopi friend. One gopi said to another gopi, "Why don't you ask these creepers which are embracing the big trees? Maybe they know." แล้วเสร็จทีนี้พวกนางก็บอกว่าแล้วทำไมเธอเนี่ยไม่ลองถามไม้เลื้อยล่ะไม้เลื้อยเนี่ยเขาอบกอดต้นไม้ใหญ่ๆไว้อยู่ซึ่งพวกเขาเนี่ยน่าจะรู้โกปีบางคนพูดเช่นนี้ These creepers are embracing the big trees, just like the big trees are their husbands. บอกว่าดอกไม้บอกว่าไม้เลื้อยเนี่ยกอดต้นไม้ใหญ่ไว้เหมือนกับต้นไม้ใหญ่เนี่ยเป็นสามีของเขา And the flowers of the creepers, they were touched by the nails of Krishna. แล้วก็ดอกของไม้เลื้อยเนี่ยไม้เลื้อยเหล่านี้เนี่ยได้สัมผัสกับเล็บของกฤษณา So the gopis became tired and they began to talk like mad women again. แล้วก็พวกโกปีเนี่ยก็รู้สึกก็ไปหาแบบนี้ไปเรื่อยๆพวกเขาก็รู้สึก And all they could do was begin to imitate Krishna's pastimes. สิ่งที่พวกนางทำได้เนี่ยก็คือพยายามทำในสิ่งที่กฤษณาเคยแสดงหรือว่าลีลาที่กฤษณาทรงเคยทำ So one of the gopis imitated the demon Putana. แล้วโกปีคนหนึ่งเนี่ยก็ลองแสดงบทของปูตนา And another gopi became Krishna and sucked her breast, just like Krishna took the breast of Putana. แล้วก็โกปีคนหนึ่งเนี่ยก็มาเป็นกฤษณาแล้วก็มาดูดนมเหมือนกับที่กฤษณาเนี่ยดูดนมของปูตนา And then another gopi became the cart, and another gopi lay beneath the cart and kicked her legs and broke the cart. แล้วก็โกปีคนหนึ่งเนี่ยก็นอนอยู่ใต้รถลากแล้วก็เตะเท้าสัมผัสล้อของรถลากเหมือนกับที่กฤษณาได้ทำ Just like Krishna killed the demons Shakatasura. Just like Krishna killed the demon Shakatasura. เหมือนกับที่กฤษณาเนี่ยทรงได้สังหารมารสักจิตจักตูเลย And one gopi imitated. Then one gopi became Krishna and lay down on the ground, and another gopi became the demon Trinavarta. แล้วก็มีโกปีคนหนึ่งลอกเลียนแบบลีลาของกฤษณาแบบว่านอนลงไปกับพื้นแล้วก็อีกคนหนึ่งโกปีคนหนึ่งเนี่ยก็มาเป็นมารตรีนา Trinavarta is the whirlwind demon, and so that Trinavarta he picks up Krishna and carries him up into the air. ตีนวาตาเนี่ยเป็นลมบ้าหมุนเป็นมารลมบ้าหมุนแล้วเขาก็ทำเหมือนกับเป็นลมแล้วก็อุ้มกฤษณาขึ้นไปบนอากาศ
So then another time, two gopis, one gopi became Krishna and the other gopi became Balaram. And all the other gopis, they became the cowherd boys. แล้วโกปีคนหนึ่งแล้วก็เป็นกับโกปีคนหนึ่งเนี่ยสองคนรวมกันกลายเป็นกฤษณะกับบาลารามแล้วก็โกปีคนอื่นๆเนี่ยก็เป็นวัว And then another gopi took the form of Bakasura. And another gopi became Krishna and forced Bakasura gopi to fall down. แล้วก็โกปีคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นบัคคาสุระแล้วก็โกปีคนหนึ่งเนี่ยก็บังคับให้เธอเนี่ยล้มลงเหมือนกับมารบัคคาสุระขณะที่โดนสังหาร And the gopi became Vatsasura. And Vatsasura is the form of a cow, a calf. And he was also killed by Krishna. แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นมารวัสสุระซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นวัวแต่ว่าเป็นที่เหมือนที่กฤษณะทรงเรียก And then they would call the names of the different cows. Krishna used to call the names of all the cows, and the gopis were doing that. They would imitate this. แล้วกฤษณะเนี่ยก็จะทรงเรียกวัวของเราในชื่อต่างๆเพราะฉะนั้นพวกโกปีเนี่ยก็พยายามลอกเลียนแบบจุดตรงนี้ So then another time, the one gopi would get on the back of the other gopi, and another gopi, they would, in this way they would imitate, just like Krishna and the cowherd boys used to fight with each other. แล้วพวกโกปีนะคะก็จะลอกเลียนแบบเรื่องราวของกฤษณะต่างๆบางทีก็จะไปนั่งบนไหล่ของคนหนึ่งของโกปีคนหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็เหมือนกับที่กฤษณะเนี่ยเคยเล่นกับเพื่อนๆบางทีก็มาขี่ม้าหลัง And then another gopi imitated Krishna picking up Govardhan hill, and she held her hand up and she called everyone, "Don't be afraid of the rain, come and take shelter, I will save you." แล้วโกปีคนหนึ่งเนี่ยก็ลอกเลียนแบบลีลาที่กฤษณะเนี่ยยกภูเขาโกวารดันขึ้นแล้วก็บอกว่าทุกคนมาทางนี้เร็วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันเนี่ยจะปกป้องพวกเธอเอง Then another gopi put her feet on the head of a gopi and said, "You rascal Kaliya, I will punish you." แล้วก็โกปีคนหนึ่งเนี่ยก็เหยียบไปบนหัวของโกปีคนหนึ่งแล้วบอกว่าเจ้าหน้าโง่คาลียะข้าเนี่ยจะจัดการเจ้าเอง You have to leave this place. แล้วก็สั่งบอกว่าเธอจะต้องออกไปจากที่นี่ I have taken birth here on this planet to get rid of all kinds of miscreants like you. แล้วก็ข้าเนี่ยลงมาบนโลกนี้เพื่อที่จะลงโทษคนสารเลวอย่างเธอ And then Krishna, the time they imitated Krishna swallowing the forest fire. แล้วก็อีกตอนหนึ่งก็คือพวกโกปีเนี่ยลอกเลียนแบบลีลาที่กฤษณะเนี่ยทรงกลืนเปลวไฟจากในป่า So ไฟป่า in this way the gopis were feeling the absence of Krishna. ในลักษณะนี้เนี่ยพวกโกปีเนี่ยก็รู้สึกความห่างเหินจากกฤษณะ But then in some places they found the footprints of Lord Krishna and they saw the marks on his foot. แล้วพอพวกนางเดินหาไปเรื่อยๆเนี่ยนางก็ได้เจอรอยเท้าของกฤษณะ He could see the marks like the flag, the lotus flower, the trident, the thunderbolt. แล้วเวลาพวกนางเห็นเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นรอยเท้าของกฤษณะเพราะว่าเห็นสัญลักษณ์อย่างเช่นสัญลักษณ์ที่เป็นธงดอกบัวตรีศูนย์แล้วก็สายไฟ So they knew these are the marks of Krishna's, these are Krishna's lotus feet. พอพวกโกปีเห็นสายฟ้าแล้วก็สิ่งนี้เนี่ยรู้เลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นรอยพระบาทของกฤษณะ So they began to follow Krishna's footprints. Then they saw another set of footprints. แล้วพวกนั้นเนี่ยก็จะเดินรอยตามรอยเท้าของกฤษณะและในระหว่างทางก็จะเจอรอยเท้าอีกอันหนึ่ง And they understood, they thought, oh, these are the footprints of the son of Nanda Maharaj,
and he's got somebody with him, and it's a woman. These are the footprints of a woman. So another gopi must have come here with Krishna. แล้วก็พอพวกนางเห็นเนี่ยมันไม่ใช่มีรอยเท้าของ Krishna อย่างเดียวแต่ว่ามีรอยเท้าของคนอื่นบอกว่ามีรอยเท้าของผู้หญิงด้วยเขาก็เลยเข้าใจกันเลยว่าอ๋อ Krishna เนี่ยทรงไม่ได้มาคนเดียวจะต้องมีโกปีเนี่ยมากับพระองค์ด้วย So this gopi must have served Krishna better than we served him. แต่พวกนางก็คิดว่าโอ้โกปีท่านนี้เนี่ยต้องรับใช้ Krishna ดีกว่าที่พวกเราเนี่ยรับใช้แน่ๆ He left us, but he could not leave that gopi. พระองค์เนี่ยทรงทิ้งพวกเราได้แต่พระองค์ก็ทรงไม่สามารถทิ้งโกปีคนนั้นได้ He has taken that gopi along with him. ท่านก็เลยพาโกปีท่านนั้นเนี่ยไปกับพระองค์ด้วย So we're very sorry that gopi has gone along with Krishna. She's getting the nectar of Krishna and leaving us without Krishna. เราว่าพวกโกปีก็บอกว่าเราก็รู้สึกเศร้าว่าพระเจ้าเนี่ยทิ้งเราไปแต่ว่าเลือกที่จะพาโกปีคนนั้นไป But then at a certain point they saw that there were no more footprints of the gopi. There was only one set of footprints. And they understood Krishna must have picked her up to carry her. แล้วก็พอไปเรื่อยๆเนี่ยก็ปรากฏว่ารอยเท้าของโกปีเนี่ยหายไปเหลือแค่รอยเท้าของ Krishna คนเดียวแล้วแต่พวกนางก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัย Krishna เนี่ยสงสัยอุ้มนางไปแล้วนางไม่ต้องเดิน Krishna อุ้มไป And then they saw another spot. They saw Krishna was standing on his tiptoes. And they saw, oh, Krishna was up on his tiptoes. He was picking flowers because he wants to decorate the hair of the gopi who is with him. แล้วก็พอพวกเขาเดินไปอย่างนี้นะเขาก็จะเห็นรอยนิ้วโป้งอย่างเดียวแล้วก็พวกเขาก็เลยจะคิดกันว่าอ๋อสงสัย Krishna เนี่ยพยายามที่จะเขย่งเพื่อที่จะเก็บดอกไม้แล้วก็มาให้กับโกปีคนที่มาด้วยกับพระองค์ So Krishna sat with the gopi and he put the flowers in her hair and decorated her hair like a crown. ก็คิดว่า Krishna เนี่ยคงต้องแบบว่าเด็ดดอกไม้แล้วก็มาตกแต่งโกปีท่านนั้นอาจจะใส่ให้บนหัวทำเป็นเหมือนกับมงกุฎให้ So all the gopis, they could understand what was happening when they just saw the footprints. They could understand everything about the activities of Krishna with the gopi. พวกโกปีเนี่ยแค่เห็นพระบาทรูปดอกบัวของ Krishna รอยเท้าของ Krishna เนี่ยพวกนางก็เข้าแบบว่าสามารถคิดออกได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระองค์มา So of course they understood this gopi, she must be Radharani. She must be very proud that she's so fortunate to get so much attention from Krishna. พวกโกปีเนี่ยก็รู้เลยว่าโกปีที่พิเศษสุดแบบนี้เนี่ยก็คือต้องเป็นสิมติราดารานี So they must have gone into the deep forest, and then the Radharani said to Krishna, "Oh, I'm very tired. I can't walk any further. Can you carry me?" เขาก็คือเราสงสัยราดารานีคงบอกว่าโอ้ฉันเนี่ยเรามาไกลมากแล้วฉันเดินต่อไปไม่ไหวแล้วคุณช่วยอุ้มฉันหน่อยได้ไหม And then Krishna would say to her, "Oh, all right, you can get on my shoulder." แล้วกฤษณะเนี่ยก็คงบอกกับนางว่าอ๋อโอเคมาเดี๋ยวฉันช่วยเองขึ้นมาเดี๋ยวให้แล้วก็ให้นางขี่คอ But then when she tried to get on Krishna's shoulder, Krishna disappeared. แต่ว่าตอนที่นางพยายามจะขึ้นบนขี่คอกฤษณะเนี่ยกฤษณะก็ทรงหายตัวไป And then Radharani would lament that she had done the wrong thing. แล้วราดานีก็จะเศร้าโศกเสียใจแล้วคิดว่าตนเองเนี่ยท
สิ่งที่ผิด And she would lament that, where have you gone? I am just your servant. I'm just your servant. I'm sorry I didn't please you. Please come, be with me. แล้วตอนนั้นกฤษณาก็หายตัวไปเสด็จกฤษณาก็รารานีก็โหยหาบอกว่าทรงหายไปไหนได้โปรดกลับมาเถิดมาอยู่กับข้า But Krishna didn't come, and Krishna must be watching her from a faraway place, and he's enjoying seeing her lament. แต่กฤษณาเนี่ยก็ทรงไม่ได้มาแต่ว่าน่าจะมองดูนางอยู่ไกลๆแล้วก็เห็นถึงความเศร้าโศกเสียใจของนางแล้วก็พระองค์ทรงน่าจะรู้สึกดี So the gopis came through the forest, and then they actually met Radharani, and they saw that she was alone, that Krishna had left her. And then all the gopis they felt very sorry for her. แล้วก็พอหลังจากที่พวกโกปีเนี่ยก็เดินไปเรื่อยๆสุดท้ายพวกนางก็ได้เจอกับสิมติรารานีจริงๆแล้วก็พวกนางก็รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับรารานีบ้างแล้วพวกนางก็บอกว่าเสียใจด้วยนะ So in the beginning, the gopis were a little envious that Krishna had taken the one gopi along with him alone. ในตอนเริ่มแรกเนี่ยพวกโกปีเนี่ยรู้สึกอิจฉานิดนึงว่าแบบว่าทำไมกฤษณาเนี่ยถึงพาโกปีแค่คนหนึ่งคนนั้นไป But when they found Radharani and saw that she was alone and she was crying in separation from Krishna, then they felt very sorry for her. แล้วเมื่อราณีเนี่ยรู้สึกแล้วเวลาพวกนางเนี่ยได้เห็นราณีแล้วรู้สึกว่านางก็แบบโดนกฤษณาทิ้งไปแบบนี้เหมือนกันพวกเขาก็รู้สึกสงสารราณีมาก And Radharani told the gopis how she had misbehaved with Krishna and how Krishna had left her. พวกเขาก็รู้สึกสงสารที่กฤษณาเนี่ยก็ทรงปล่อยนางไป Because she had become proud, so Krishna wanted to take away her pride. เพราะว่านางก็เริ่มรู้สึกภูมิใจในตนเองที่แบบว่ากฤษณาเนี่ยมาอยู่กับนางหรือว่ามาเลือกนางกฤษณาก็เลยต้องจากไป So all the gopis became very sorry for Radharani. โกปีทุกคนเนี่ยก็รู้สึกสงสารราณีมากจริงๆ And together they all went deeper into the forest looking for Krishna. แล้วพวกเขาก็รวมตัวกันทุกคนนะรวมทั้งราณีเข้าไปด้วยแล้วก็เริ่มค้นหากฤษณาเข้าไปในป่าลึกเข้าไป And finally they couldn't go any further. They just stopped going, and they just sat and they just thought about Krishna and imitated all of Krishna's activities and pastimes. แล้วพอเขาตามไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเห็นกฤษณาได้แล้วมันก็เริ่มมืดแล้วพวกเขาก็เลยต้องหยุดในการตามหากฤษณาแล้วก็กราบ They forgot everything about their family. They could only think of Krishna. พวกเขาเนี่ยลืมทุกอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของเขาสิ่งที่พวกเขาคิดได้อย่างเดียวก็คือกฤษณาเกี่ยวกับกฤษณา So then they came back to the bank of the Yamuna, and they thought that maybe Krishna would return to them. แล้วพวกเขาก็กลับมาแล้วก็มาอยู่ฝั่งริมแม่น้ำยมุนาแล้วก็คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวกฤษณาจะกลับมา And they began to chant the glories of Lord Krishna, and they chanted his holy name. แล้วพวกนั้นก็เริ่มสวดสรรเสริญคุณสมบัติของกฤษณาแล้วก็สวดพระนามของพระองค์ Okay, so that's the end of the chapter.
Are there any questions? ก็เป็นบทจบบรรยายจบคำบรรยายของบทนี้นะครับมีคำถามอะไรไหมคะใครมีคำถามMay I ask Guru Maharaj? Yeah. Since nobody has questions. So, so the feelings that we should love Krishna, how it should be, Guru Maharaj? Should we try to love Krishna or love Radharani, or if we try to love Krishna, will that mean that we try to compare ourselves with Radharani? What should be our mood? Our mood should be to serve Krishna and Radharani and to follow the example of the gopis in remembering Krishna. Okay. คำถามนะคะหนูก็ถามว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยเราเนี่ยควรที่จะรักคริชนาแบบไหนถ้าเกิดเราเริ่มรักคริชนาแบบคู่รักเนี่ยมันจะเหมือนกับเราจะไปแย่งคริชนาจากรารานีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแสดงคือมาบอกอารมณ์ของเราเนี่ยก็คือเราก็ควรคำนึงว่าเราเนี่ยควรที่จะรับใช้คริชนา You have to hear. You have to do more hearing and chanting. เราจะต้องฟังมากขึ้นแล้วก็สวดมากขึ้น Just like you see the gopis, they're hearing and chanting, and in this way they're remembering all the pastimes of Krishna. เราจะต้องเหมือนกับพวกโกปีที่เขาเนี่ยฟังแล้วก็สวดชื่อคริชนามากขึ้นแล้วก็ระลึกถึงเรื่องราวลีลาต่างๆของคริชนา We should always also cultivate humility. We should be humble. We shouldn't be proud. เราควรมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ควรมีความยิ่งยโส Just like the gopis in the beginning, they were a little envious of Radharani, but then they felt very sorry for Radharani. แล้วเหมือนกับพวกโกปีที่ตอนแรกเนี่ยรู้สึกอิจฉารารานีนิดๆแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็รู้สึกสงสารนะ So we should be also humble, and we should be friendly, keep a compassionate mood towards devotees, keep friendly relationships with devotees. เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีพยายามรักษาความสัมพันธ์กับเราของเรากับสาวกให้มันดี If you have a passionate nature, then you'll make arguments and you'll quarrel with people and use nasty words with other people. That's not good. ถ้าเราเนี่ยมีความแบบว่าอยู่ในระดับต่างๆเนี่ยเราก็จะแบบพยายามต่อสู้พยายามโต้เถียงเอาชนะแล้วก็ใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อผู้อื่น We have to understand how much we're influenced by the mode of passion and ignorance and conquer over that and come to the mode of goodness. เราจะต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยถูกผลกระทบจากระดับแห่งตัณหากับอวิชชาเนี่ยมากขนาดไหนแล้วเราจะต้องพยายามปรับตนเองให้มาอยู่ในระดับแห่งความดีให้ได้ So every devotee wants to hear these pastimes of Lord Krishna again and again. You should know them very carefully. เพราะฉะนั้นลีลานี้ของคริชนาเนี่ยสาวเนี่ยก็จะอยากได้ยินแล้วได้ยินอีกแล้วควรที่จะรู้สิ่งนี้ไว้ดีๆ Srila Prabhupada used to sit in his garden in the afternoon and he would have someone read the Krishna book to him. ศิลปะพระนะท่านจะมีเวลาในช่วงที่สาวกเนี่ยจะอ่านหนังสือคริชนาเนี่ยให้กับท่านฟัง
He liked very much to hear about Krishna. When he would hear the book, he would say, I have not written these books. Krishna has written the book through me. แล้วเวลาที่ท่านฟังเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้เนี่ยท่านจะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยข้าเนี่ยไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้คริชนาเป็นคนเขียนผ่านทางฉัน Thank you for that. Okay, there are no questions? Got one question from Shaya Mataji. Yeah. Hare Krishna Guru Maharaj, that Dhamma Pranam, please accept my humble obeisances. อาจารย์นะคะทีนี้พี่มีความสงสัยระหว่างเหมือนกับว่าเราคือพี่เป็นพุทธมาก่อนใช่ไหมนักบวชอ่ะคือพระของพุทธแล้วก็บรหมจารีของสายเราหรือว่าในสายสนาตานอ่ะเขาแบ่งความแบบเหมือนกับว่าพี่เคยได้ยินว่าเหมือนกับคนที่บวชเป็นพระเนี่ยเรียกว่าบรหมจารีคือถึงอายุ25และหลังจาก25ถ้าเกิดว่าคือพี่ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะอาจารย์มันแบบว่าเหมือนกับว่ามีความแตกต่างกันยังไงเข้าใจไหมอยากให้มหาราชอธิบายให้ฟังหน่อยเพราะว่าพี่ไม่ค่อยเข้าใจว่าอย่างพระในสายแบบนักบวชบรหมจารีในสายเราเนี่ยแตกต่างกับสายอื่นยังไงแบบสนาตานยังไงแล้วก็แตกต่างกับพุทธแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวให้มหาราชอธิบายก่อนถ้าพี่ไม่เข้าใจเดี๋ยวถามซ้ำโอเคขอบคุณค่ะฮาริกา So her question is about the monk in our society, like brahmachari, like how old until she understand like okay brahmachari will be in saffron until 25, and also she have seen someone above 25 also in brahmachari dress. So how does it really works? Like according to the age. So she have the knowledge on Buddhist monk, that how they call the young Buddhist monk and then the elder Buddhist monk as pra and young Buddhist monk as like Nain, something like that. So in this case, in our society, how we separate the brahmachari or sannyasi or vanaprastha? Well, and people shouldn't be given the saffron dress immediately. It's not that they have to wear saffron until they're 25 or, well, not all brahmacharis will wear saffron. There are many brahmacharis who are in white. บอกว่าบรหมจารีหลายคนนะคะไม่ใช่ทุกบรหมจารีเนี่ยเขาจะมาใส่ชุดสีส้มก็มีอาจจะมีบรหมจารีในชุดขาวด้วย You have to some people there may be brahmachari in the beginning, they're single but they want to get married later on, so they will wear white and then they don't have to change the color when they get married. เพราะฉะนั้นคนที่เป็นบรหมจารีเนี่ยเขาอาจจะอยู่ชุดขาวเพราะว่าเขาเนี่ยแพลนไว้แล้วว่าหลังจากตอนเป็นช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตเขาเนี่ยเขาจะเป็นบรหมจารีแล้วก็หลังจากนั้นเขาจะแต่งงานคนประเภทนั้นเนี่ยเขาก็จะใส่ชุดขาวแต่ว่าจะเป็นชีวิตโสดจะใช้ชีวิตโสด And some brahmacharis they're single men but they're getting salary, they may be getting paid for doing some service. บรหมจารีบางท่านเนี่ยก็จะได้บางทีเขาจะทำการรับใช้เฉพาะทางแล้วก็เขาเนี่ยก็จะได้รับเงินเดือนอะไรอย่างนี้ก็มี They may be single men but they're supporting their family, they have to give money to their family. ก็แบบประเภทที่แบบว่ายังมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวอยู่ So they usually won't wear saffron because they have some, they're getting some money, they're getting paid for their service. เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยก็เลยจะไม่สวมใส่ชุดส้มเพราะว่าเขาเนี่ยยังได้ผลตอบแทนสำหรับการรับใช้ของเขาอยู่ So
it's preferred that people who wear saffron, that they don't want to get married. โดยสรุปแล้วก็คือบุคคลที่เลือกที่จะใส่ชุดส้มเนี่ยนั้นหมายความว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะแต่งงาน And then the brahmachari, they may stay brahmachari all their life. เขาก็อาจจะใช้เขาอาจจะเป็นบรมจารีเนี่ยทั้งชีวิตของเขาเลยก็มีบางคน Just like in Mayapur, they have a building for the older brahmacharis, where the older brahmachari men stay. ที่มาปูเนี่ยจะมีตึกให้สำหรับพวกบรมจารีคนที่แก่แล้วสามารถอยู่อาศัยได้ So the older brahmachari men, they will be in saffron. บรมจารีที่มีอายุเยอะแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่ในชุดส้ม Means that they don't have any family, they don't have any connection, and they may be supported by the temple. They're being supported by the temple. แล้วก็เขาไม่มีครอบครัวหรือไม่มีใครคนที่ดูแลเขาก็คือจะเป็นวัดที่คอยสนับสนุนเขา And the ones wearing white, they're also being supported by the temple, but maybe they have some more relationship with their families, and maybe they want to change their ashram later on. They have a plan to get married. ก็มีคนที่อยู่ในชุดขาวแล้วก็เป็นบรมจารีด้วยแต่ว่าก็อาจจะแบบว่าทำการรับใช้ที่วัดรับเงินเดือนด้วยแต่เขาเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับทางครอบครัวเนี่ยมากกว่าคนที่ใส่ชุดส้ม It should be the devotee should discuss with the spiritual master about what color he wants to wear. ในการเลือกที่จะสวมใส่ชุดหรือว่าการเปลี่ยนอาชรามอะไรต่างๆเนี่ยควรที่จะถามกับปรึกษากับพระอาจารย์ก่อนว่าเขาเนี่ยควรที่จะใส่ชุดไหนอะไรอย่างนี้ Now, if he wants to wear saffron, they have to get permission from the spiritual master. ถ้าเกิดอยากจะใส่ชุดส้มเนี่ยจะต้องได้รับคำอนุญาตจากพระอาจารย์ทิพย์เสียก่อนฮาเดคริชนาพี่มีคำถามเพิ่มเติมค่ะอย่างเงี้ยคือแบบอันเนี้ยเนี่ยคือเหมือนเราก็รู้กันอยู่ในหมู่สาวกว่าบรมจารีที่อยู่ในชุดสีส้มอะไรเงี้ยก็สามารถสึกออกมาแต่งงานได้ถูกไหมอันนี้คำถามข้อที่1ข้อที่2ก็คือพี่อยากจะรู้ว่าความแตกต่างก็คือเหมือนกับว่าบรมจารีที่ใส่ชุดสีส้มเนี่ยเขาจะเหมือนว่าไม่สามารถไปหาเงินในคือแบบไม่สามารถหารายได้ทางอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัดใช่ไหมคือหารายได้แบบอื่นนะที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยเขาสามารถจะทำได้ไหมขอถามแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่มีคำถามต่อให้มหาราชอธิบายก่อนได้ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะโอเคค่ะบอกว่า her question is so the one who is wearing saffron that mean that can that person later leave the saffron and get married and second question is can the man wearing saffron work outside work to make the money the first question, he's wearing saffron, can he change to other color? Sometimes it happens. It does happen. บางการเปลี่ยนการชุดส้มอยู่แล้วแล้วตอนหลังเปลี่ยนสีชุดเนี่ยก็มีการเกิดขึ้นอยู่นะครับแบบตอนหลังเป็นมาแต่งงานอะไรเงี้ยมันก็มีเกิดขึ้นบางครั้ง It's not very good, but sometimes it happens. แต่มันไม่ได้ถือว่าดีสักเท่าไหร่
แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นบางครั้ง And can a person wearing saffron work outside? Well, you have to consider, why is he working outside? เราจะต้องดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าคนใส่ชุดส้มเนี่ยทำงานข้างนอกเนี่ยนั้นหมายความว่าอะไรคือจุดประสงค์ที่ทำให้เขาเนี่ยต้องทำงานข้างนอก It's not very usual, it's not very common. Usually it won't happen. แต่มันไม่ค่อยปกติมากขนาดนั้นมันไม่ค่อยเกิดขึ้น If he's working outside and in saffron, then he should give everything he earns, he should give it to the temple. ถ้าเขาทำงานข้างนอกจริงๆเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเขาควรที่จะให้ทุกอย่างกับที่วัดทุกรายได้ที่ได้รับกับที่วัด If the temple agree that he can work outside and he can give everything to the temple, everything, then it's okay. อันนั้นก็จะเป็นการคุยกันระหว่างวัดกับนักบวชคนนั้นว่าเขาจะทำงานตรงนั้นอาจจะทำด้วยเหตุผลอะไรแล้วก็ถ้าเกิดเขาบอกว่าโอเคทำแล้วเราจะมาถวายให้ที่วัดหมดมันก็เป็นข้อตกลงของวัดกับสาวกที่รับใช้ตรงนั้น But it's not very common. It doesn't usually happen like that. แต่มันไม่ค่อยเกิดขึ้นมากฮาริกฤษณะอันนี้พี่อยากแชร์ให้มหาราชฟังนะเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้มหาราชฟังจริงคือพี่อ่ะมีการพูดคุยกับสาวกคนหนึ่งที่วินดาวันเป็นบรมชาลีใส่สีส้มเนี่ยคือเขาอ่ะเคยคุยกับพี่เรื่องแบบว่าลงทุนโปรเจกต์อะไรสักอย่างแล้วพี่ก็ถามเขาว่าเอาทำไมทำได้เพราะว่าแบบพระไทยพระของพุทธเนี่ยทำไม่ได้ถูกไหมเวลาทำงานข้างนอกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะสึกพี่ก็เลยบอกว่าอ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่สนใจอยากจะลงทุนอะไรพวกนี้เสร็จแล้วก็เวลาก็ผ่านไปพี่ไม่ได้คุยกับเขาแล้วแต่พอดีว่ามีเพื่อนที่รู้จักกับเขาอ่ะพี่ถามเขาว่าสาวกคนนี้ยังใส่ชุดสีส้มอยู่ไหมเพราะพี่ได้ยินข่าวว่าเหมือนเขาจะสึกเพื่อนพี่ก็บอกว่าเขายังใส่ชุดสีส้มแล้วก็ยังอยู่ในอาชรัมอยู่พี่ก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ก็เลยอยากแชร์ให้กุรุมหาราชฟังก็เลยมีความสงสัยตรงเนี้ยก็เลยเป็นคำถามเข้าใจพี่ปะโอเคป่ะค่ะ So she have this kind of question because she have some friend from Vrindavan. He is brahmachari and he want to start like some project here. And he was talking to her and she was like, "Oh, you are in brahmachari ashram, so how can you plan for a business or something like that?" Which is not very usual in Thai because monk will not plan for any project outside like this. And then she stopped talking and after a while she come to know from her friends that he's still in brahmachari ashram only but he is planning for something outside like this. That's why she have this question. Yes. Okay. Okay. So it sounds like, he's planning that in the future that he will get married. นั่นก็หมายความว่าเขากำลังจะวางแผนที่จะอาจจะออกจากบรมจารีอยู่แล้วอาจจะแต่งงานแล้วก็ทำอย่างนั่นก็หมายความว่าเขากำลังจะออกคำถามคือแล้วทำไมเขาไม่ใส่สีขาวเขายังใส่สีส้มพี่สงสัยตรงนี้พี่ก็เลยถามเข้าใจปะBut why he don't change the clothes now? Why is he still in saffron? I don't know. You have to ask him because maybe he's used to wearing saffron. He's been in saffron for a long time, and only recently he started to have the idea to do business. ก็คือเขาอาจจะยังชินกับการใส่สีส้มอยู่อะไรอย่างนี้แล้วตอนนี้ก็เป็นความคิดที่เขาเพิ่มขึ้นมาอันนี้ก็ต้องไปถามเขาเองว่าทำไมเขาถึงยังไม่เปลี่ยนชุด So if he's going to do business, that's not really the work of the brahmachari. Brahmacharis, their work is to work for the guru, to travel with the sannyasis and with the preachers and just distribute Krishna consciousness. Brahmacharis are not supposed to work and do ordinary business. ความจริงแล้วหน้าที่ของบรมจารีคือไม่ใช่ในการหาวางแผนทำโปรเจกต์หรือทำงานอะไรใดๆต่างๆหน้าที่ของเขาอย่างเดียวเลยคือเขาเนี่ยจะต้องทำการรับใช้กุรุ
แล้วก็คอยแบบทำการศึกษาพระเวทแล้วทำการรับใช้คริชนาอย่างเต็มรูปแบบโดยไม่คิดถึงงานอย่างอื่นใดนั่นคือตามหลักการแล้วนะคะต้องเป็นอย่างนั้น unless it may be special situation that this man knows how to make a lot of money and he may get encouraged by the managers of the temple. Okay, you go and make a lot of money and give all the money to temple. แต่มันก็จะในแต่ละกรณีมันก็จะแตกต่างกันไปอาจจะบางคนเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ที่แบบว่าโอเคเจ้าวาดวัดบอกว่าโอเคเดี๋ยวลองไปทำโปรเจกต์นี้มาสิเพื่อที่จะหารายได้รายได้เสริมขึ้นมาแล้วก็จะเอามาใช้ที่วัดอะไรอย่างนี้มันก็จะต่าง Yes, I understand Guru Maharaj, but that his project is I checked about the temple is not really about in Vrindavan temple, so I doubt about is then discuss with you. Yes, I agree. I also doubt. No. Yes, I don't understand about this because monk in Buddhism I understand but about brahmachari about ISKCON or Sanatan I don't understand, so I have question today. Yeah, I know. There's a difference between Buddhist monks and Hare Krishna monks. The Buddhist monks, yes. You see, once they're a monk, they never change the dress. They always wear the robe of the monk. But in Hare Krishna, sometimes we change the dress. Even sometimes to do book distribution, sometimes to go book distribution, we will change the dress. Because if we will go as a monk, nobody wants to take the book. But if we go in ordinary dress, then it's easier to give the book. Okay. Okay, I got it. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. And Prabhupada proved that for preaching, because devotees go into places like, sometimes we will go to airport, sometimes we go into the train station where there's many people, and if we go as a monk, then they don't want to speak to you. But if you go in ordinary dress, and you dress nice, then they will speak to you, and then it's easy to give the book. Okay, I understand. Yes. So that is for preaching. Yes. It depends on objective, right? Huh? We can what? It depends on objective about it. Yes. I mean, if he didn't wearing a saffron dress, it means it depends on objective as he doing. Right. Yes. Yeah. Okay. And even sometimes some devotees, they are scientists, and they are very good scientists, and they have finished also. They've got PhD from college, and they are going to preach to scientists. So sometimes better to go to scientists. If they go in monk, then the scientists they don't respect. But if they go in ordinary suit with shirt and tie, then they respect. Okay, I understand. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. We have got one more question from Vaishnavi Mataji. Yes. Hare Krishna, Guru Maharaj. My humble obeisance. You said that Krishna doesn't like we get proud. How can we understand, Guru Maharaj, if we are getting proud, or what is the symptom of it? How can we remain always humble? Sometimes we also think, right, like we are very fortunate for Krishna conscious. Sometimes I see my other friends, they are not very fortunate like us, like that. Is this also getting proud, or generally also how to know that we are getting proud? คำถามของมาจากนี้นะคะถามว่าเราการที่เราแบบว่ารู้สึกว่ามีความภูมิใจหรือว่ามีความแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองดีอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่คริสต์เนี่ยไม่ชอบแล้วตรงนี้เนี่ยเราจะทำได้ไงเพราะบางทีมาจีตัวเองก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นสาวกของคริสต์ก็ดีนะดีกว่าญาติเราหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราจะมีความรู้สึกนี้เราตรงนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราตอนไหนแล้วมันไม่เหมาะสมอย่างไรYes, sometimes we think that
we're better than other people. Even we think we're better than other devotees. ความคิดแบบนี้นะมันก็จะเกิดขึ้นกับเราบางทีเนี่ยเราคิดว่าเราเนี่ยดีกว่าคนอื่นหรือบางทีเราคิดว่าเราเนี่ยดีกว่าสาวกคนนี้หรือสาวกคนนั้น So if we're thinking that we're special, that we deserve more than what we have, then that is pride. ถ้าเราเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยควรที่จะได้มากกว่าสิ่งที่เราได้อยู่เนี่ยอันนั้นคือเราเรียกว่าความอางการ If we think people should honor us and respect us, that is pride. ถ้าเราคิดว่าผู้คนเนี่ยควรที่จะให้ความเคารพกับเราควรที่จะแสดงความเคารพกับเราตรงนี้เนี่ย We have to be careful, we have to observe how other people look at us. If other people are thinking we're being proud, then we have to be careful about it. แล้วเราก็ต้องสังเกตนิดนึงว่าคนอื่นเนี่ยเขามองเราอย่างไรบ้างถ้าเกิดเขามองเราว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งหรือว่าเป็นคนที่มีความอางการสูงอะไรตรงนี้เนี่ยงั้นเราต้องกลับมาพิจารณาตนเองค่ะ We have to think of ourselves as insignificant in the eyes of Krishna. เราต้องคิดว่าตนเองเนี่ยแบบว่าไม่เป็นผู้ด้อยในสายตาของ Krishna. Of course, ผู้ไร้คุณสมบัติ of course we are very insignificant in the eyes of Krishna. แต่ความจริงแล้วพวกเราเป็นถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติสำหรับ Krishna. So Prabhupada told many different stories about even Lord Brahma was thinking, I'm coming to see Lord Krishna, and then they asked, which Brahma is it who wants to see Lord Krishna? And Brahma was surprised because he'd forgotten that there were more Brahmas than just him. And then when he went in, then he saw there were so many Brahmas with so many heads, and he was only a little four-headed Brahma. So Lord Krishna, by this pastime, made Lord Brahma very humble. ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระพรหมครั้งหนึ่งค่ะที่พระพรหมเนี่ยก็รู้สึกว่าตนเองเนี่ยเป็นถึงพระพรหมตำแหน่งสูงส่งแล้วก็ได้เข้าเฝ้า Krishna ในขณะนั้นเนี่ยพอคนที่เป็นหน้าประตูของ Krishna ทางเข้าไปพบ Krishna เนี่ยเขาถามว่าอ๋อเธอเป็นพระพรหมจากโลกไหนหรอซึ่งพระพรหมตอนนั้นนะพระพรหมก็ได้รู้ว่าอ๋อยังมีพระพรหมจากอีกหลายๆโลกมีพระพรหมอีกหลายๆคนจนทำให้รู้ถึงตำแหน่งของตัวเองว่าความจริงตัวเองไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร Then another time Srila Prabhupada told one devotee, because there was one devotee who was the in charge, you know, and he was managing, looking after everything, and he was very passionate, and he would, you know, shout at people and like that. So Prabhupada told a story to make him very humble. Prabhupada told, he said, มีครั้งหนึ่งนะในสมัยของศิลปะพระบาทเนี่ยก็มีสาวกคนที่รับใช้ Yes, Guru. Prabhupada told how, he said, this whole material world is only 1/4 compared to the spiritual sky. The spiritual sky is 3/4 and the material world is 1/4. และเสด็จเนี่ยสาวคนนี้เนี่ยก็ทำการรับใช้อยู่แต่ว่าเขาเนี่ยค่อนข้างแบบว่าทำการรับใช้ด้วยแบบว่าอารมณ์ยังเต็มที่มากแล้วก็แบบเริ่มด่าว่าคนอื่นในการจัดการบริหารอะไรอย่างนี้ซึ่งพระบาทเนี่ยก็สามารถเห็นถึงความอ่างการที่เขามีในใจได้เสด็จพระบาทก็อธิบายว่าเธอรู้ไหมความจริงอ่ะโลกวัตถุเนี่ยโลกวัตถุนี้เนี่ยเป็นแค่เศษ1/4ของโลกทิพย์ So within that material world, there's unlimited numbers of universes. ใ
แล้วก็ในโลกวัตถุนี้เนี่ยมันมีจักรวาลที่นับไม่ถ้วน And in each universe there's unlimited numbers of planets. แล้วก็ในแต่ละจักรวาลเนี่ยมีโลกที่นับไม่ถ้วน And within this one planet Earth, within this universe there's one tiny planet called Earth. แล้วก็ในหลายๆโลกเนี่ยก็มีโลกหนึ่งโลกเล็กๆโลกหนึ่งที่เรียกว่าที่เป็นโลกมนุษย์ And on this planet Earth there's one country called USA. แล้วก็ในโลกเล็กๆใบหนึ่งเนี่ยมีอยู่ประเทศหนึ่งที่เรียกว่า USA. There's so many countries, but there's this one country, USA. And in this USA there's many cities. And there's one city, Los Angeles. แล้วก็บอกว่าจากหลายๆประเทศเนี่ยมีในนั้นเป็นหนึ่งประเทศก็คือ USA แล้วก็ใน USA เนี่ยมีหลายๆรัฐก็แล้วก็มีรัฐหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่า Los Angeles. And in Los Angeles there's many roads, many streets, many roads. And there's one street called Watseka Avenue. แล้วก็ในรัฐนี้เนี่ยลอสแอนเจลิสเนี่ยมีถนนเยอะแยะมากมายแต่ว่ามีถนนหนึ่งชื่อว่า Watseka Avenue. And in Watseka Avenue it's a very long road. There are many houses. There's many people living on that street. แล้วก็ในหลังหนึ่งบ้านเลขที่37/64เนี่ยที่นั่นเนี่ยเรามีวัดของอิสกอน And in that ISKCON center there are many devotees. กอนเซ็นเตอร์นั้นเนี่ยก็มีสาวกหลายคนมากมาย And this one devotee, you're thinking you're controlling everything. และในบรรดาสาวกเยอะแยะมากมายเนี่ยเธอเป็นหนึ่งในนั้นและเธอคิดว่าเธอเนี่ยควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง So we're so insignificant. We're very insignificant. เพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นแค่ผู้รับใช้ที่น้อยนิดมากแล้วก็น้อยนิด So why are we proud? What do we have to be proud of? แต่เรามานั่งคิดดูจริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เราเนี่ยควรคิดที่จะภาคภูมิใจในตัวเรา What can we do? เราทำอะไรใหญ่มาก We can do nothing. เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยความจริง So we have to just simply be humble and offer all respects to others. สิ่งที่เราควรทำมากสุดก็คือการที่เราเนี่ยแสดงความเคารพต่อคนอื่นแล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตน And don't get angry, don't get passionate and shout and scream. Keep calm. เพราะฉะนั้นไม่ต้องแบบว่ามีความอยากมากมีตัณหามากหรือว่าตะโกนด่าว่าบริหารโน่นนั่นนี่แต่ใจเย็นๆแล้วก็มีความเพิ่มความอ่อนน้อมถ่อมตนไปให้มากที่สุด Just remember how insignificant we are. แล้วก็ให้ระลึกอยู่เสมอว่าเราเนี่ยเป็นแค่ผู้รับใช้ตัวน้อยๆที่ไม่มีคุณสมบัติ Don't ever think that we are the doer. อยากคิดเด็ดขาดว่าเราเป็นผู้กระทำ We cannot do anything. เราเนี่ยไม่สามารถกระทำอะไรได้เลย We're simply instruments in the service of Krishna. เราเป็นเพียงเครื่องมือในการรับใช้คริชนา So we have to be humble and surrender. เพราะฉะนั้นเราควรที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นสาวกที่ศิโรราบต่อพระองค์ And then Krishna will help us. So constant chanting is very important. The more we chant, the more it helps us to
to fix our mind on Krishna. การสวดมนต์เนี่ยจะช่วยได้มากถ้าเราสวดมนต์มากเท่าไหร่ก็จะทำให้เราสามารถตั้งมั่นกับ Krishna ได้มากเท่านั้น When we forget Krishna, that's when we become proud. So long as we remember Krishna, we will be humble. แต่ถ้าเราลืม Krishna เนี่ยเราจะมีความยิ่งยโสโอหังแล้วก็ภูมิใจในตัวเองแต่ถ้าเกิดเราระลึกถึง Krishna เราจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน Remember, we're just simply instruments, tiny instruments in the service of Krishna. เราจะต้องระลึกอยู่เสมอว่าเราเนี่ยเป็นผู้รับใช้ดวงน้อยๆของ Krishna แค่นั้นเอง So it's a very important, Lord Chaitanya taught us, offer all respects to others and think of ourselves lower than the straw in the street. Remember Shikshastikam, number 3. พระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยพระองค์ทรงได้สอนศาสตร์นี้ให้กับเราในชิสตาสตกรรมสรุปที่ 3บอกว่าให้เราเนี่ยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนกับต้นหญ้าบนถนน Trinadapi sunichena tararapi saishnuna, right? One should offer all, be tolerant like a tree, think of oneself lower than the straw in the street, offer all respects to others, and not be anxious for respect for ourselves. ในสรุปที่ 3 นี้นะคะตรัสไว้ว่าเราเนี่ยควรที่จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนกับต้นหญ้าบนถนนแล้วก็มีความอดทนเหมือนกับต้นไม้ Then we can chant the holy name nicely and more. แล้วก็พร้อมในการแสดงถวายความเคารพต่อผู้อื่นโดยที่ไม่หวังการได้รับความเคารพตอบแทนถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยเราจะสามารถสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของ Krishna ไปได้อย่างตลอดรอดฝั่ง Pride is one of the qualities of the demons. ความภาคภูมิใจในตัวเองหรือว่าความชื่นชมตนเองเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของมาร Demons are very proud. They're saying, "Look at me! Look what I did." พวกมารเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองมากแล้วก็จะบอกว่าดูสิฉันทำอะไรดูฉันสิเก่งอะไร But the devotees giving all credit to Krishna. แต่สาวกเนี่ยจะให้เครดิตทั้งหมดกับ Krishna Guru and Krishna. จะให้พระอาจารย์แล้วก็ Krishna Okay. So, if there are no more questions, we will stop here tonight. Yes, Gurudev. Thank you very much. Thank you, Archana, for translation. And we thank all the devotees for listening. And we'll be back next week. We'll go. Thank you very much, Guru Maharaj. Hare Krishna, Prabhu. Hare Krishna. Hare Krishna, Guru Maharaj. Hare Krishna, Gurudev. Hare Krishna. Bye.